Weil die Türchen möcht ich verbinden. Mit dem anderen Türchen. Da soll ein Gang umkommen. Ein kleiner Rundgang. Und ich glaub, den Rundgang, den bau ich dann wieder aus Ziegel. Ich mein, geht das schön aus. Alter, was hast denn da an Kisten? Möcht die Kiste aus Stein nehmen? Oder Medieval Chest. Warte mal, Oakstone. So, den hab ich doch. Wenn er blot wird. Medieval Chest, wie schaut die aus? Ich glaub, die kann man lassen, oder? Hebt die die ab? Wobei nicht so wirklich. Okay, Kisten, wie schaut denn aus? Hätt ich geschickt, ja? Einige, oder? Minimal. In einem leichten Blau, ha? Aber möcht ich blau machen? Oder willst du dann damisch? Möcht ich wieder aufteilen? Oder mach ich grad jeden zweite. Ich mein, da tu ich eh nix rein. Aber geht nicht aus. Zu meiner Freude. Da drei, da drei. Also bis unter die Decken, gell? Ein Kumpel sagt das, so mach ich das. Allerdings brauch ich noch ein paar Kisten, gell? Aber für die Kisten brauch ich Oakstone. Das heißt, da muss ich um. Rüber ins vertraute Lager. Ja gut, hochladen muss ich. Bist du gewachsen? Auch nicht, oder? Bei der Waffe rum kann ich nicht, gell? Eigentlich Blut nicht ab. Okay, Lager. Da ist mein Farmhaus. Da hab ich drüber gewaschen, gell? Da geht's wieder. Erdbeer, Erdbeer abladen. Da meine grüne Krise da. Denn der Krempel wird immer mehr. Den lass ich mal da. Da Probleme. Der Old Wood Wool. Brauchst du den noch? Einen Teppich. Hab ich mit dem schon gebaut. Bei der Kohle. Zweimal 999. Respekt. Obsidian hab ich auch genug, gell? Das geht ja nie aus. Alter, wie brauch ich denn? 30? 32. Da sind meine Sticks. Steinsticks, jawohl. Aber ja, da muss man nicht gleich bohren. Was sagt denn die Slabs? 3,75? Oh Gott. Jetzt mach ich, warte mal. Was hab ich gemacht? Stone Slice. Wie viel Blödsinn. Slabs wollte ich haben. War ein Betrug, gell? Der Stone Slice. Das sind dann so die Platten, gell? Da so kriegt man die alle raus. Aha. Also Stone Slice im Grunde ähnlich wie ein Slab, gell? Grad ein bissel schmäler. Geht das? Jetzt wende da, wart emal. Wenn du da Decken baust. Bisher hab ich immer so baut, gell? Da tät er e bissel raufgehn. War doch mal e Idee, oder? Aber Stone Slice, du bleibst da. Die schmeiß ich da rein. Ja, finstere Nacht. Da drunten sprießt es, gell, am Acker. Wie damisch. Oh Gott, da bricht ja gleich die ganze Framerate ein. Ja, pass auf, Buam. Bevor wir Pause machen, werd ich noch meine Kiste reinballern. Und da werd ich noch kurz auf eine kleine Deckungstour gehen. Tät ich sagen. Bei 12. Was hab ich noch? 17. Na toll, ich Depp. Hab ich geahnt, gell, dass des net langt. Meistens mach ich das immer mit Absicht, gell? Damit ich zweimal um muss. Alter, wieder ein Auto, bleib da. Und dort hinten braucht der watschen. So, wie schaut's denn aus? Einen Lumpi brauch ich. Für Axt da. Den brauch ich net. So, hier der Depp. Hey Lumpi, wo bist denn? Die schön hat er gekriegt. Pass auf, mein Gang. Aber den werd ich wiederum etwas versetzt bauen, oder? Der hat wieder zwei nach unten. Zwei Treppchen nach unten. Medieval Brick Stair. Oh, die Treppen, wo is die? Wart emal. Die Mann bringen du, also. Mit der Brick Stair, wo bist denn du? Bin ich bescheuert? Ah, da is er. Also, sonst is er mal angereiht, gell, der Lumpi. Heit mag er net. Pass uff. Schöppchen, awwer die sin blau. So, bedeutet, ich muss das noch drunten. Mit in de Rot mache. Oder mit de Ziegel. Alter, widder fünf hoch, gell? Awwer mich nix. So, lass den liegen, den Krempel. Also jetzt bist du hier. Un do geht's ums Eck, gell? Wo mit so annern Dier? Hinten, do sehn mer noch. Pass uff, de Gang do. Den machst mer für mi brot. Für mi brot, das heißt, do die Mauer her. Ausreichend schon, oder? Weil do kummt dann widder was her. Denn so lautet de Plan. Awwer bald kann ich mit em ausgehn, in mein eigenen Bunker. Wenn des immer verzweigter wird. Ja, Treppe. Bleib du do. Pass uff, do hab ich gesacht, fünf hoch. So, des heißt dann, den brauch ich aa noch. Un do sollt dann noch aa en Riese außerkommen, oder? Wenn ich richtig gebaut hab. Ansonsten komm ich do außer. Des war de Plan. Des war de Plan. Do kummt die Mauer her. Do drei. Waren des do drei? Do sin zwo. san drei. Hey, sag du eens, ein Fehler in der Matrix. Ein gewaltiger. Warum geht das nicht aus? Ja, wie sagt er? Ich hab das Zimmer eens kloppert, oder? Deswegen geht der nicht aus. Das heißt, ich müsst wahrscheinlich ein Kammerl anpassen. Das Lager zumindest nicht. Das heißt, ich muss den Blödsinn da mal versetzen, oder? Da muss ich das auch wieder anpassen. Wobei, es geht noch. Oh, Scheiße. Bleistein hab ich noch. Und den Boden, den hab ich auch noch. Ja gut, heftig. Der Schlamassel, der mich plagt. Pass auf, da kommt da der Boden her. Aber nicht in Blau, gell? Aber ich glaub, ich wollt beim letzten Mal schon das eens versetzen, oder? Da hab ich schon gegrübelt. Jetzt macht sich bemerkbar. Okay, Mann. Und versetzt. Was ist der drei, dir? Da sind grad zwei. Braucht zwei oder drei? Wobei, ich sag mal, mach ich da die, ne? Ich weiß gar nicht. Hey, das geht aus. Hat er mit nur zwei. Pass auf, das lebt so wieder noch. Serienmäßig, gell? Der fix. Ja gut, im Grunde muss ich grad e bissel die Betten verschieben, gell? Da geht das schon wieder aus. Pass auf, das läuft dann in die Richtung. Genau bis da her. Ja, lieber Kohle. Und halt Boden, möcht halt Boden haben. Nimmt er vielleicht. Möcht ich den haben? Der soll's dann wohl. Ja, gut, ich den noch wieder drin lassen. Oh Gott. Ja gut. Schaut schlecht aus. So, do reicht jetzt, aber nimmer do hinten, gell? Da muss ich hinten. Fünf hoch, passt schon. Ich glaub, der treibt damit behauptet, dass er fertig ist. Ich sag, do hat die grob das grad raus, gell? Er wollte nur noch buddeln. Oder möcht er noch kurz en Ausflug machen? Ja, wir brauchen en guten Platz für das nächste Bauwerk. Weil das nächste Bauwerk wird zur Abwechslung mal eine Disco. Eine echte Creativerse Disco. Dass ich da e bissel abdancen kann. Nach der ganzen Schufterei. Alter, do geht's immer weiter obi. Ja, schon do. Alter, weil Bono gesagt, der seltsam wohl. Und meine Ziegelein, oh Gott, die gehen net zur Neige. Der sollt der bald wieder Schlammtaucher. Bei 96 Stück, die werden nimmer gelangen. Bei der faul die durch. Dann sind die fort. Und fort sind se, die ganzen Ziegel. Wobei, do rum brauch ich do die Ziegel. Weil do möcht ich dann ein Fenster mache. Ein großes Panoramafenster. Weil dahinter möcht ich so e Art Garten mache. Bei der Blankwin. Deswegen brauch ich ein großes Fenster. Da kann ich die einsperren. Dann tun mer die do her. Jetzt hab ich schon mal die Basis. Ja, pass auf, Rastaman. Das hab ich weggehört. Und jetzt reiß ich um. Der Rücken vertraut dir heim. Die werd ich das nächste Mal überpassen. Die passt noch nicht ganz. Aber ich sag mal, wir haben einiges geschafft, oder? Im Bunker. Da hab ich mein Lager gemacht. Da hab ich grad ein paar Kisten. Bei den Krempel, den nehmen wir mit. Okay, Lager, ich komm jetzt.